Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, hnub no ces kuv kuj los tham txog kuv lub neej ib qho me me puag thaum ntawd rau peb sawv daws tau mloog kev lom zem xwb nawb. Twb tau ntev ntev heev los li lawm. Nyob rau sij hawm thaum ntawd kuv tseem nyiam nyiam piav dab neeg dab na. Kuv tseem nyiam nyiam piav dab neeg dab tas zog ces nruab hnub no ces yus yuav piav ces kuj muaj me nyuam yaus qw qw thiab tej laus ua hauj lwm ces nrov nrov ces tsis zoo piav ces pheej piav hmo ntuj ntau. Ces pheej piav hmo ntuj ntau ces tsaus ntuj ces kuv mam los piav. Tsaus ntuj ib chim cov laus pw ntsiag tag, neeg zej zog pw ntsiag tag, tsis muaj neeg phov, tsis muaj neeg ua hauj lwm nrov li ub li no ces yus mam li los sawv los piav dab neeg. Thiab lawv cov dab neeg es tsis muaj tsis nrov ces thiaj zoo mloog na yom. Piav nruab hnub ces zej zog ua hauj lwm ces hnov ntsoog nrooj ces kuj piav tsis zoo ces kuv pheej los piav dab neeg dab hmo ntuj ces tej thaum ces thaum ntawd ces kuv piav cov dab neeg sib hlub yom. Kuv piav dab neeg kev nkauj kev nraug tu tu siab tsis sib tau. Kuv kuj piav cov dab neeg ntawd thiab kuv ho los piav dab neeg poj ntxoog los dab neeg tua dab los tej ntawd thiab. Ces muaj ib zaug ces hmo ntawd ces kuv txawm tias cia es kuv meb kuv phob lawv pw ntsiag tas ib chim ces kuv mam piav dab neeg. Kuv txoj dab neeg dab ntawd kuv twb sau lawm tib si ces kuv mam los piav na yom. Ces ib chim ces kuv mam li los piav no. Kuv yeej sau ib txaus ntshai tsawv thiab ntag txoj dab neeg ntawd. Ces noj hmo tsuag tag nrho ces peb txawm pais pw. Txawm pw zoj es kom no ib teg kom kuv meb lawv pw ntsiag tag kom txhob muaj neeg qw qw thiab. Peb cov me nyuam los ho coob coob thiab ces kom txhob muaj neeg phov phov es cia lawv tsaug zog kuv mam sawv los piav na. Ces kuv pw ib teg ces lawv tsaug zog ces kuv kuj sawv los piav dab neeg. Ua cas thaum kuv piav piav kuv txoj dab neeg ntawd, kuv piav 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 mus ces zoo yam li kuv cia li tsaug zog. Ces thaum no ces zoo yam li kuv cia li tsaug zog na. Ces kuv piav tsis tau kuv txoj dab neeg ntawd li lauj, kuv piav txog ib nrab ces kuv cia li tsaug zog ces, cas kuv zoo nkaus li kuv pheej looj lawv hlia looj lawv hlia, nkaus li pheej yuav ncaws nrawv nris ncaws nrawv nris tas li li xwb ces zoo nkaus li piav tsis tau dab neeg li ces kuv kuj tseem hnov thiab. Zoo nkaus li kuv hnov tau tias kuv cia li dab tsi cia li laum kuv tag ces kuv cia li tsaug zog ces kuv hnov kuv lub suab hais lus es kuv piav kuv txoj dab neeg ntawd ces zoo nkaus li kuv lub suab cia li nim no tsis nrov li qub ces kuv hais yau zus yau zus ces kuv ncaws dab ntub ces kuv rov qab tsim dheev. Ces kuv ua tsaug zog sav, ua cas tiam sis tsaug zog lawm. Rov qab mos mos qhov muag sawv los piav dua. Piav ces piav ib teg ces rov qab zoo nkaus li kuv lub suab cia hais yau zus yau zus yau zus ces kuv cia tsaug zog ces kuv pheej looj hlias looj hlias li ntawd ces kuv pheej ncaws dab ntub pheej looj hlias ces kuv ua cas dab neeg twb tsis tau tas tsis tsaug zog lawm. Ces thaum kuv tsaug zog ntawd yom, ces kuv tseem piav txoj dab neeg dab yom, ces thaum ntawd ces cia li hnov zoo nkaus li dab tsi ua pa ntawm kuv nraub qaum tuaj, zoo yam li ua pa es tshuab kuv cov plaub hau na yom, ces cia li hnov kuv cov plaub hau xob vog ces kuv cia li, nim no kuv tsaug tsaug zog heev os thaum ntawd, ces kuv cia li rua hlo qhov muag los ces kuv cia li ua kuv piav dab neeg sav cas kuv ho tsaug zog ne ces kuv hnov kuv tej plaub hau xob vog ces kuv mam tig loo mus saib ntawm kuv nraub qaum na has tsis muaj tsi. Ua twb kawg qhov rooj zoo tag mus no thiab, cua tuaj thiab cas ne, xob xob vog kuv nraub qaum tuaj ne. Tej no twb thaiv tas tsis ntxim muaj cua na. Ces thaum no ces kuv hnov kuv cov plaub hau xob xob ntag ces kuv yog ib niag neeg tais caus tsawv thiab, kuv los piav dab neeg dab hmo ntuj tiam sis mas kuv tais caus tsawv thiab ntag ces kuv txawm tsis muaj tsi, rov qab piav dab neeg tauj dua. Peb ob neeg tauj ces kuv rov qab tsaug zog dua thiab, rov qab tsaug zog ncaws nrawv nris ncaws nrawv nris thiab. Cas hnov tuaj kiag ib ntwv cua txias txias ntawm kuv sab taub hau tshuab zoo nkaus li kuv yuav plaub hau twb ya ya ho zoo nkaus li kuv yuav hnov kuv yuav plaub hau xob tag nrho ntawd ces kuv rov qab tsim dheev los ces kuv tsis tsaug zog li thaum ntawd. Ces kuv mam li tig xam ncig pes lees na has, tsis muaj tsi thiab, kuv me lawv pw ntsiag tag. Ces kuv txawm muaj ib pluaj siab xav tias ub, ntshe kuv piav dab neeg dab poj ntxoog no ntshe tsam ib teg ua cas, cas hmo no es kuv piav txawv luaj li ne. Txhua hmo kuv piav nkaus twb tsis zoo no thiab sav, thiab kuv twb tsis tsaug zog no cas hmo no kuv tsaug zog luaj ne. Kuv txawm xav tias ab, cia tag kis kuv mam li hais dua los yog kuv yuav hais kom tag hmo no ne. Ces kuv txawm xav tias ab, twb hais ces cia hais kom tag nrho hmo no mas, tsam ib teg ces tag kis ho tsis khoom thiab tag kis ho yuav mus hauj lwm thiab. Hauj lwm ntau ntau tas zog li ne yom, ces tsis khoom ces thiab nruab hnub nws qw ces pheej hais hmo ntuj no ces, cas kuv thaum no ces kuv ntshai, kuv ntshai tsis tsawv thiab ntag, ces kuv tsis tsaug zog thaum no, ua kuv dab ntub yuav ploj ces kuv tsis tsaug zog. Ces kuv tseem rua muag los ces kuv tseem los hais kuv txoj dab neeg ntawd. Ces kuv tseem hais, kuv tseem piav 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 txog qhov dab txaus ntshai tas zog na. Kuv tseem piav txog tus poj ntxoog es ntawd txaus ntshai tas zog ces kuv ib leeg ces lawv tsaug zog tas ces kuv kuj ntshai tsis tsawv ces kuv kuj piav kom nws txhob txaus ntshai thiab tiam sis mas thaum kuv piav ntawd ces kuv hnov kuv cov plaub hau xob vog xob vog ces ua cas zoo nkaus li yus cia li pom dub zim zoo ntawm tej ntawd yus ib sab li, cia li pom dub zim zoo tej ntawd zoo nkaus li pheej muaj ib tug los nyob ntawd mloog yus piav dab neeg na yom. Pheej muaj ib tug los nyob ntawd mloog yus piav dab neeg ces zoo nkaus li kuv cia li tsis tau luag li na. Ces dab neeg dab ces kuv thiaj tsis piav lawm os. Ces zoo nkaus li pheej muaj neeg los mloog kuv piav dab neeg ntawd na yom. Ces kuv tsis tau luag na yog kuv piav dab neeg dab na. Ces yog tias tej thaum es muaj neeg ua kuv luag kuv piav nruab hnub no ces kuv thiaj piav xwb, ho yog tias kom kuv piav hmo ntuj no ces kuv tsis tau luag na yom. Ces zoo nkaus li kuv piav dab neeg ces pheej muaj neeg los mloog kuv piav dab neeg ntawd tiam sis mas twb tsis muaj leej twg li. Ces zoo nkaus li poj ntxoog los mloog kuv piav dab neeg tas zog li, hais mas cuag li dag. Tiam sis mas tiag tiag na, ces kuv tas caus thiab ces kuv tsis tau luag ces kuv tsis tau luag piav dab neeg dab na. Ces kuv piav ces kuv piav nruab hnub ntau yom, tiam sis mas nruab hnub ces me nyuam yaus qw qw thiab neeg phov phov ces twb tsis zoo piav li ces twb tsis laib piav dab neeg li na yom. Ces kuv ntshai ces kuv tsis tshua piav dab neeg lawm ces hmo ntawd ces kuv hnov tau tias txawv tshaj plaws txhua hmo ho kuv cov plaub hau ces xob tag li os, nkaus li plaub hau tsa tag li na. Ces zoo nkaus li pheej muaj rawv ib niag los ncig khuj khuav ho mloog rawv kuv piav dab neeg ntawd yom. Ces kuv piav txoj dab neeg ntawd mas kuv tsis tau luag li. Ces kuv ntshai tiag li os, ces kuv cia li muab txoj dab neeg ntawd tso pov tseg ces kuv tsis piav li. Ces kuv cia li kauv pam pw ces kuv cia li pw lawm ces tag kis ces peb sawv los ces kuv txawm hais rau kuv me nkawd tias, nag hmo kuv piav dab neeg lawv tsaug zog tas es kuv hnov ua li ntawd no yom. Ces kuv me nkawd txawm tias, yog ua li ntawd ces kom kuv txhob piav dab neeg lawm es tsam ib teg ces yus siab me ces yus ho ntshai thiab, twb tsis muaj dab tsi los yus piav dab neeg ces nws zoo yam li ntawd ces tej zaum tsis muaj dab tsi yus lam ntshai xwb no. Tiam sis mas tsis tau luag piav dab neeg li os ceev faj na. Nej cov es pheej piav dab neeg dab es nruab hnub neeg qw pheej piav hmo ntuj yam kuv na, tsam ib teg ntsib li ntawd na. Leej twg piav dab neeg dab ces ceev faj na, tsam ib teg ntsib li ntawd ces tsis tau luag, ntshai heev li os. Ces kuv kuj muab piav tham coj los tso tseg no yom. Ua tsaug rau nej cov uas nej tseem mloog mloog thiab nej tseem caum caum kuv los txog rau thaum kawg no. Yog hais tias nej tsis caum kuv thiab ces kuv tsis muaj siab ua rau nej li os, thiab kuv tsis tau luag ces kuv tsis muaj siab piav dab neeg na. Ces Ua tsaug rau nej cov uas caum kuv txog thaum kawg nkaus no, ces peb mam li sib ntsib dua lwm daim video na yom. Thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.